teman-teman, kita mau bongkar-bongkar lagi, bongkar-bongkar circular saw kita yang kemarin ini dikirain terbakar, tapi ternyata dia putus ini, putus apa namanya, konektor yang menghubungkan ke karbon beras. Ini dia teman-teman yang putus ya. Ini yang apa namanya, yang putus kemarin, kita kira terbakar, ternyata ini putus sampai mengeluarkan api. Dia di sini teman-teman. Jadi kita rencana mau ganti ini ya. Kita ambil dari circular saw yang kemarin, yang dulu ini baknya pecah begini. Nah, kita ambil ini ya. Ini ya teman-teman, kita ambil ini. Kita ambil ini. Baru kita pindah ke sini ya. Oke teman-teman, lanjut. Jangan lupa like, komen, dan subscribe bagi yang belum subscribe ya teman-teman, agar channel kita bisa berkembang. Oke teman, lanjut. Kita mau buka ini dulu. Kita pakai alat seadanya ya teman-teman. Teman-teman, kita mau gantikan, mudah-mudahan bisa, mudah-mudahan cocok. Kita tes dulu, bisa tidak. Oh, ternyata dia besar. Dia kecil ini ukurannya teman-teman. Kita pinggirkan dulu ini, baru kita tes.
Kita peralatannya sederhana ya teman-teman, belum bisa pakai yang mahal, yang bagus ya, seadanya saja dulu. Maklum teman-teman, kita ini pemula. Oke, langsung kita pasangnya teman-teman, pasang ke tempatnya, ke mejanya. Nah, ini teman-teman, langsung kita pasang ke mejanya ya. Langsung kita tes.
Oke teman-teman, sekian dulu video kita hari ini. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan hari ini bermanfaat. Dan jangan lupa teman-teman, dukung channel ini agar bisa berkembang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.